Una vez concluido el proceso de registro de aspirantes para elección de rector periodo 2009-2013 en la Universidad de Sonora, lo que sigue es la etapa de auscultación del 4 al 18 de marzo. ¿Pero en qué consiste la auscultación y quiénes lo realizan? Serán los integrantes de la Junta Universitaria los encargados de llevar a cabo el proceso. Consiste en consultar opiniones de la comunidad universitaria, alumnos, empleados y académicos respecto a los 15 candidatos ya registrados. Se realizará en dos modalidades, verbal y escrita. Posterior a esta etapa, la Junta Universitaria entrevistará por medio de comisiones a los miembros de la comunidad universitaria que lo soliciten. En las unidades regionales norte y sur, será ante el secretario del Consejo Académico del 4 al 6 de marzo de 8 a 3 de la tarde. En la unidad regional centro del 9 al 13. Las entrevistas se solicitarán en la oficina de la Junta Universitaria. De ser escritos, los documentos se entregarán en la oficina de la Junta del 4 al 18 de marzo. El día 20, la Junta Universitaria se reunirá para determinar cuáles aspirantes fueron mencionados en forma significativa, ponderar lo expresado por la comunidad universitaria en entrevistas y escritos. El 21 de marzo, la Junta Universitaria publicará los nombres de los aspirantes que fueron mencionados en forma y que cumplen los requisitos. Del 24 al 26 de marzo, los aspirantes elegidos deberán entregar en la oficina un escrito no más de 10 páginas, el cual deberá contener tanto sus puntos de vista sobre la universidad como la síntesis de su programa para el desarrollo de la misma. A partir del 30 de marzo, la Junta entrevistará a los aspirantes que hayan entregado el escrito y el 4 de abril se nombrará a la persona que habrá de ocupar el cargo, el rector número 15 en la historia del alma mater, el cual entra en funciones el 16 de junio a las 12 de mediodía y su periodo concluye el 15 de junio del 2013. Brenda Hernández, Noticias Telemax.